Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nkauj muam phooj ywg cov uas mloog mus thiab tshua txhua tus. Zoo siab txais tos nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg rov qab tig los mus koom kuv nrog rau kuv txoj kev tham dab neeg nyob rau saum huab saum cua, los kuj xws li nyob rau ntawm dab neeg zoo channel no. Yog li ntawd los mus ntsib sawv daws nyob rau hnub no, vam thiab cia siab hais tias nej cov ua niam ua txiv ua phooj ua ywg sawv daws yuav tau ntsib thiab txais txoj kev noj qab nyob zoo noj qab haus huv, thiab yuav muaj kev los lom zem xauv npo npoj ntws xwb. Es lub sij hawm caij nyoog kuj tau dhau los mus tau peb hnub no lawm, uas kuv tsis tau los mus tso dab neeg pub rau peb sawv daws tau mloog, mas kuv nco txog ib tsoom phooj ywg kawg nkaus li thiab. Es kuv tsis paub hais tias nej puas tseem tos kuv los thiab tsis tos lawm. Tiam sis kuv yeej tseem pom ib txhia sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv hais tias, Eb tij laug, ua li cas koj pheej tsis txawj tham dab neeg tsuag tsuag tuaj thiab koj pheej tsis tso ib hnub ob zaj peb zaj tuaj rau peb mloog? Peb laj laj tos koj cov dab neeg kawg nkaus li lawm. Muaj coob leej ntau tus kuj sau ntaub sau ntawv li ntawd tuaj rau kuv. Zoo siab thiab ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej tseem nyiam nrog rau kuv txoj kev tham thiab, es nej niaj hnub sau ntaub sau ntawv tuaj nug kuv moo li ntawd thiab, ho sau ntaub sau ntawv tuaj kom kuv tham li ntawd thiab mas kuv zoo siab kawg nkaus li. Yog li ntawd lub sij hawm caij nyoog no kuv muab lub sij hawm no coj los teb rau sawv daws hais tias, hais txog txoj kev tham dab neeg mas nws nyuaj heev li, nws tsis yooj yim li lub siab xav. Es nej kom kuv tham ib hnub ob peb zaj li ntawd yog yuav muab tham ces yeej tham tau kawg, tiam sis yuav tham ua luj ua liam ces yuav tsis lom zem, ces tau xaiv tej ntsiab lus kom zoo thiab kom tseem ceeb coj los tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Es txawm tej ntsiab lus uas tham ntawd yuav tsis muaj tseeb los peb mloog mus ces kom lom zem rau peb es kom muaj tseeb rau peb. Ces yog li no kuv thiaj li yuav tham maj mam ib ob hnub ib zaj tej, es tej thaum kuv tsis muaj sij hawm ces kuv tsis muaj caij nyoog tej ces kuv thiaj li ncua txog li ob peb hnub li no, es thiaj li mam tau tham pub rau peb sawv daws tau mloog. Es zoo siab rau nej txhua txhua tus uas nej txoj kev txhawb nqa thiab nej txoj kev nyiam los mus mloog koom nrog rau kuv. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias kuv muab tham thiab teb me me li no rau nej xwb, nej yuav nkag siab txog, es kuv yuav tham tsis tau ib hnub li ob zaj peb zaj pub rau peb sawv daws tau mloog ib yam li lub siab xav lawm. Vam thiab cia siab tias sawv daws yuav ua lub siab ntuj ntev sib cog los mus tos, es kuv npaj tau thaum twg no los kuv mam li tso tuaj rau peb sawv daws tau saib, peb sawv daws tau mloog ua ke, es muaj lus zoo siab thiab ua nej sawv daws tsaug. Es los mus ntsib sawv daws nyob rau hnub no ces kuv kuj npaj tau zaj me dab neeg tub ceg tawv ntu 39 los yog 38 rov qab tuaj rau peb sawv daws tau mloog ua ke dua thiab. Yog li no lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no kuv yuav coj caw yaum nej txhua txhua leej txhua tus rov qab tig los mus koom mloog nrog rau kuv, es cia kuv muab tham pib xws li nram qab no rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Raws li kuv tau hnov tej laus thiab kuv tau hnov tej pog tej yawg lawv tau tham coob leej ntau tus dhau los mus lawm, hais txog rau ntawm tej tib neeg los yog tej tus yawg uas txawj txawj khawv koob tua dab, tej tus txawj txawj khawv koob lwm yam tej, los yog txawj txawj khawv koob yees siv tua phim nyuj vais tej no, mas lawv hais tias nyob rau puag thaum ub ntawd, muaj tej tus yawm txiv los yog tej tus txiv neej tej tus txiv tsev tej, yog txawj txawj tej yam khawv koob li no ces nyob nyob tom qab ces muaj tej lub hli nws kuj ploj mus nyob rau puag tim hav zoov tsheej lub niag lub hli lawm, ho muaj tej zaus no ces kuj ploj mus txog rau tsheej peb plaub lub hli mam li rov qab los hauv zos. Ces thaum rov qab los mas lawv nug mas tej tus yawm txiv ntawd yeej tsis paub teb li cas li. Muaj tej zaus muaj tej tus kwv tij mus yos hav zoov mas mus ntsib tej tus yawm txiv uas txawj txawj khawv koob yees siv li ntawd nyob rau puag tim tej hav zoov, mas lawv nug hais tias yog nws mus ua dab tsi mas nws kuj hais tias nws mus nyob rau puag tim tej hav zoov tim saib noog thiab saib nas tej xwb, nws kuj hais li ntawd. Yog li no nyob rau tej tug li ntawd no mas lawv tias yeej vim yog txawj txawj dab li ntawd ces thiaj li muaj muaj ub no los mus sim thiab muaj muaj ub no coj los mus coj li ntawd mus saib lawv tej teb tej chaw no na. Es tej no kuv kuj tsis paub tseeb thiab, tiam sis nyob rau ntawm tub ceg tawv ces txawm muaj ib hnub nyob nyob ua cas txawm muaj ob tug pov thawj. Ob tug pov thawj ntawd txawm cia li, ob tug tib neeg ntawd yog haiv neeg pov thawj ntawd, txawm cia li khiav khiav los mus txog siav qhi. Thaum ntawd tub ceg tawv tseem nyob rau hauv tsev ces txawm khiav khiav los mus txog rau ntawd, ces txawm hais rau tub ceg tawv tias, Ub, thov koj pab lauj kwv tij lauj, los tus txiv ntxawm lauj, thov koj pab wb. Tub ceg tawv thiaj li tau hais rau nkawd hais tias, Yog muaj dab tsi ua li cas neb ho yuav khiav txog siav qhi li ntawm ko? Yog neb mus dab tsi los thiab muaj teeb meem dab tsi? Ob tug pov thawj ntawd txawm hais rau tub ceg tawv tias, Ub, tam sim no muaj teeb meem txog rau wb thiab wb poj niam me nyuam lawm. Wb poj niam me nyuam tau ploj thiab wb nrhiav tsis tau lawm, mas tsis paub hais tias tus tsiaj dab tsi thiab xyov tim tus sim zeej dab tsi thiaj li ua rau wb poj niam ploj lawm. Ces tub ceg tawv thiaj li hais rau nkawd hais tias, Neb ho nyob rau qhov twg thiab neb yuav tuaj mus dab tsi? Es tam sim no neb ho tias neb poj niam me nyuam ploj tag lawm, yuav mus dab tsi tiag neb piav lub paus rau lub ntsis rau kuv mloog thiab seb. Thaum tub ceg tawv hais li no tag, ob tug pov thawj ntawd thiaj li sib sib ntsia tag ces thiaj li hais rau nkawd tias, Wb nyob rau pem sab nraud tuaj na, peb rau sab hnub poob tuaj. Ces peb tuaj mus saib niam tais yawm txiv, tuaj mus saib kwv tij neej tsa, tiam sis peb tuaj txog rau pem tim lub dawm puag tid. Ces thaum tuaj txog rau lub dawm tid peb tseem tuaj so haus dej tid, ces wb txawm mus hav zuj tsuag lawm. Ces thaum rov qab los txog ces yeej tsis pom poj niam me nyuam hlo li lawm. Es thaum los txog ces wb pom tej hneev taw puag pem lug thiab wb pom ntshav liab pes vog rau tej ntawd xwb. Ces wb nrhiav tag thiab wb hu tag tej cheeb tsam ntawd los yeej tsis pom hlo li ntag. Ces thaum no wb quaj quaj ces muaj tus kwv tij Hmoob los, nws thiaj li hais tias koj yog ib tug uas pab tau muaj txuj ci siab, koj thiaj li yuav pom thiab thiaj yuav pab tau xwb. Tej zaum yeej muaj tej tus tsiaj dab tsi muab lawm ntag. Ces tus kwv tij Hmoob thiaj li qhia li ntawd rau wb, ces thiaj li los ntawm koj. Yog li no thov koj mus pab wb lauj, rau qhov tam sim no wb nco poj niam me nyuam dhau lawm, thiab xyov wb poj niam me nyuam zoo li cas tag, wb yeej nrhiav tsis pom li. Thaum no Tub Ceg Tawv thiaj li mloog nkawd tham kuj muaj paus muaj ntsis thiab. Tub Ceg Tawv thiaj li ntaus tsuag tsuag ntiv tes saib tag nrho. Tub Ceg Tawv thiaj tias, Ub, tej yam zoo li no mas yeej tsuas muaj teeb meem tiag thiab ntag, tiam sis mas teeb meem yam no yuav nyuaj ntag lauj. Tub Ceg Tawv thiaj li tias, Neb mus ua ntej na, neb mus ua ntej kuv mam li lawv qab tuaj, vim rau qhov tias kuv tseem npaj tsis tau tau cuab yeej cuab tam thiab, ces neb mus ua ntej kuv mam lawv qab. Ces ob tug pov thawj ntawd tsis kam ntag tias, Ub, koj yuav tsum tau nrog wb mus, rau qhov tam sim no wb tsis tau luag li lawm. Wb mus pom tej ntshav liab pes vog thiab wb mus pom tej yam uas tsis zoo li ntawd ua rau wb tau ceeb thiab tau ntshai heev li. Es thov koj lauj, thov koj nrog wb mus kiag tam sim no. Ces Tub Ceg Tawv tus poj niam thiaj li hais rau Tub Ceg Tawv tias, Koj txiv, yog hais tias ob tug kwv tij pov thawj ntawm koj, nkawd tuaj yaum koj li ntawd thiab nkawd ho mob siab no nkawd poj niam me nyuam los koj kav tsij nrog nkawd mus na. Kav tsij nrog nkawd mus seb pab puas tau nkawd poj niam me nyuam lawm. Tub Ceg Tawv thiaj li hais rau Tub Ceg Tawv poj niam tias, Koj niam, yog li ntawd no ces koj nqa kuv lub hnab tau koj los rau kuv. Thaum ntawd Tub Ceg Tawv yeej tsis tau paub dab tsi, xav qhuas tej zaum yeej muaj tseeb tiag thiab no na. Tub Ceg Tawv thiaj li tsawv nkaus Tub Ceg Tawv lub hnab uas yog nqa ib rab ntaj nyob rau hauv thiab lub pov haum qav kawm nyob rau hauv. Tub Ceg Tawv thiaj tsawv nkaus lub hnab tias, Pais, yog li ntawd mus seb mus rau qhov twg. Ob tug pov thawj ntawd thiaj li coj Tub Ceg Tawv kev khiav tuaj txog puag tim roob, tuaj tej txoj kev uas fab fab tas zog xwb ntag. Tuaj txog rau puag tim roob Tub Ceg Tawv thiaj rau nkawd tias, Tej txoj kev no, peb nyob rau tej zej zog no peb twb tsis taug tej txoj kev no hlo li, ua cas neb ho tias neb tuaj tau tej txoj kev no? Ces ob tug pov thawj ntawd thiaj tias, Peb yeej tsis paub thiab, tiam sis peb tuaj tuaj ces peb thiaj li tuaj tau txoj kev no los xwb. Ob tug pov thawj ntawd thiaj li coj Tub Ceg Tawv rau rau siab mus txog ntua rau pog tim roob ntag. Ces thaum uas mus txog ntua rau pog tim roob tid ntag, ces ob tug pov thawj txawm hais rau Tub Ceg Tawv tias, Nyob rau cheeb tsam no ntag lauj, peb tuaj txog rau ntawm no ces wb txawm mus plob hav zoov los tseem mus hav suab tsuag lawm. Ces wb rov qab los txog ces twb tsis pom poj niam me nyuam tag li lawm, mas tej chaw no ces zoo li no tag ntag. Tub Ceg Tawv thiaj li los mus saib tsuag tsuag tej chaw nkawd hais ntawd, hnov kub hnyiab ntxiag thiab hnov tsw nyoos ntxiag. Tub Ceg Tawv thiaj li saib tag tej ntawd ces Tub Ceg Tawv tias, Tej no twb tsis ntxim yuav muaj ib yam dab tsi tias yuav tsiv nyaum, thiab tej no twb tsis ntxim muaj tsiaj dab tsi hlo li, ua li cas neb hais tau yam tsis txaus ntseeg kiag? Ces thaum no nkawd thiaj li tias kuj tsis paub thiab, tiam sis thaum wb tuaj txog rau qhov no ces wb txawm mus hav suab tsuag lawm, rov qab los txog xwb ces yeej tsis pom li lawm. Yog li ntawd thov koj pab saib lauj, seb poj niam me nyuam tam sim no puas muaj sia nyob los tsis muaj lawm, tiam sis ua li cas zoo li no lawm. Ces thaum no Tub Ceg Tawv kuj tsis pom qab hais li cas, Tub Ceg Tawv thiaj li ntaus tsuag tsuag ntiv tes saib tag nrho ces Tub Ceg Tawv thiaj li tias, Tsis paub li lawm na. Tam sim no mas neb poj niam me nyuam raws li qhov kuv saib xwb mas yeej tseem muaj txoj sia nyob, tiam sis kuv tsis paub tias nyob rau qhov twg lawm. Tam sim no Tub Ceg Tawv tig los mus hais rau ib tug ces twb tsis pom lawm. Tub Ceg Tawv tias ib tug ne dua twg lawm. Ces tam sim no ob tug pov thawj ntawd ces ib tug txawm cia li ploj tam sim ntawd lawm. Ces ua cas txawm sim hnov rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj los pem los ntag lauj. Rhij rhuaj los pem los ces Tub Ceg Tawv thiaj li hais tias puas yog nws mus rau pem, ces ib tug pov thawj tias kuv tsis paub thiab, tej zaum yog nws ntag. Tub Ceg Tawv thiaj li saib ntag ua cas pom tib tug txiv phaw liab ntag no na. Tib tug txiv phaw liab ces pom zoo nkaus li tsis tshua meej tseeb pes tsawg, rhij rhuaj rhij rhuaj rhij rhuaj pem los pem los ntag. Ua li cas txawm ntsia to lawm. Tub Ceg Tawv thiaj li tias, Ub, tej zaum tus tsiaj pem ntag lauj, yog tus txhom nej poj niam me nyuam. Tam sim ntawd tus pov thawj ntawd thiaj li tias yog li ntawd koj tsum tau pab lauj, koj mus saib saib tus tsiaj dab tsi koj muab nws tua kiag pov tseg xwb. Tam sim no chim dhau lawm, muab poj niam me nyuam ua li no tag lawm mas wb tsis pom li lawm. Npau taws thiab chim siab dhau, ua txoj quaj quaj thov Tub Ceg Tawv li ntawd ntag. Yog li ntawd Tub Ceg Tawv thiaj tseem mloog zoo ntag, ua cas nyob rau lub sij hawm kiag tam sim ntawd txawm sim muaj ib tug liab nqa kiag tus qws uas pas qhuav tsawv ntag tib teb los mus rau Tub Ceg Tawv. Thaum no Tub Ceg Tawv thiaj li maim kiag tus pas ntawd tawg ntsoog mos nyoos. Tus liab ntawd mas ua heev tsis heev li lauj. Tub Ceg Tawv saib tus liab ntawd tib lub qhov ncauj liab ploog ho, qhov muag ces liab ploog ua heev tsis heev rau Tub Ceg Tawv xwb. Thaum no Tub Ceg Tawv thiaj rho hlo ntaj tib teb tus liab ntawd plaub ya ci nqug, Tus liab thiaj li khiav kiag rau pog nram ib koog hav hmab lawm. Tam sim no Tub Chaw Tawv thiaj hais rau tus pov thawj tias, ua li cas tej no ho muaj tej yam liab zoo li no? Tej yam liab zoo li no mas tsis yog cov liab uas peb ib txwm pom, tej yam liab no yog liab tsiaj tsis nyaum xwb. Tub Chaw Tawv thiaj li hais ntawd tag nrho, tus pov thawj ntawd thiaj li luag luag kiag rua ncauj ua rau Tub Chaw Tawv. Tub Chaw Tawv saib kiag ces ua cas tus pov thawj ntawd kaus hniav ces ntes li ntes ho tib tug kaus hniav mas tuaj pom nyas xwb ntag. Tus pov thawj ntawd txia kiag ua tib tug liab ces nrov nqeg tom kiag Tub Chaw Tawv. Tam sim ntawd Tub Chaw Tawv tseev nkaus rab ntaj tib teb nrog tus liab ntawd sib ntaus. Nrog tus liab ntawd sib ntaus sib ntaus sib ntaus, tus liab ntawd ces cuam ya tid cuam ya pem xwb ces ob tug txiv phaw liab ntawd lauj, Tub Chaw Tawv thiaj li xav zoj tias, ub, ob tug no yog ob tug tsiaj phem ntag, ob tug no yog liab nrob, nws xav los mus sim kuv xwb. Yog li no tam sim no tsis yog qhov, yeej raws nkaus qhov kuv xav lawm, tsis yog qhov nkawd hais lawm, yog nkawd xav sim kuv xwb ntag. Tub Chaw Tawv thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho. Tub Chaw Tawv thiaj li hais rau nkawd hais tias, kuv tsis paub tias neb yog yam tsiaj dab tsi, ua li cas neb ho xav los mus sim kuv li no? Yog neb los ua li no rau kuv mas neb txhob tu siab na. Thaum ntawd ob tug liab ntawd mas ua heev tsis heev li na. Muaj ib tug thiaj li tsawv nkaus ib txoj hmab tid ces yuj los teb khuam nkaus Tub Chaw Tawv xwb qwb ces dua kiag ces ua Tub Chaw Tawv sab xwb qwb xwb pwg ntawd ces ntshav si lawm ntag. Thaum no Tub Chaw Tawv saib zoj ntshav si lawm thiab Tub Chaw Tawv lub tsho ntuag kiag. Tub Chaw Tawv thiaj li tsawv nkaus rab ntaj thiab lub pov hauv qav kaws sib tim ua ke, Tub Chaw Tawv kis ncig lees tib teb nrov poog tam sim ntawd ncho pa lug, ua rau ob tug liab ces cia li quaj nrov nqeg ho hav yoos laws lawm xwb ntag. Thaum no Tub Chaw Tawv saib zoj tsis tau lawm, ob tug liab no heev dhau lawm, Tub Chaw Tawv thiaj li rhais zoj ob ruam yuav los mus tsev txog ntua tom ntej no xwb, ob tug liab rov qab ris ruag ris ruag ris ruag ris ruag los. Tub Chaw Tawv saib tag nrho ib puag ncig ntawd, ub, ua cas tej hav hmab hav ntoo ntawd ces nplooj laim txias xwb, yeej tsis pom ib yam dab tsi li lauj. Tam sim no ob tug ntawd yees siv ua huab ua cua lawm ntag. Tub Chaw Tawv xav zoj tias tam sim no nkawd txooj kum heev npaum li cas, hnov zoo nkaus suab liab ces quaj nrov txij txej txij txej txij txej tej hav hmab ntawd ces co nto xwb ntag, tiam sis Tub Chaw Tawv tsis pom li. Tub Chaw Tawv thiaj li ua kiag ib zaj khawv koob rau rab ntaj ntawd ces Tub Chaw Tawv thiaj, tam sim no ces tus liab khawb raug Tub Chaw Tawv xwb qwb ntshav yeej txiav txev lawm. Tub Chaw Tawv muab lub tsho dua kiag coj los mus qhwv tag nrho kom ntshav tsis txhob xias lawm. Tub Chaw Tawv thiaj li xuas rab ntaj tib yuj mus rau pem koog hav hmab ua ces, ua xa koog hav hmab ua ces cig nplaim daj rhuv xwb ces ob tug liab ntawd ces quaj hav yees laws lawm xwb ntag lauj. Tam sim no ces thov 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 ces koog hmab iab ntawd ces co nto. Tub Chaw Tawv thiaj li ua khawv koob rau ntawd lawm. Tam sim no thiaj li khi tau ob tug liab. Tub Chaw Tawv thiaj li hais rau nkawd hais tias, neb yog leej twg ua cas neb ho xav sim kuv thiab no ho mus ua li koj rau kuv? Ces thaum ntawd ob tug liab ntawd ces thov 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 li lauj. Tam sim no ces thov yeej thov swb xwb, quaj yeej quaj swb ces nti rau ub rau no xwb. Thaum no Tub Chaw Tawv thiaj hais rau nkawd tias, neb yog ob tug liab phem, ob tug tsiaj tsis zoo, neb los ua li no rau kuv lawm mas kuv yuav rau txim rau neb. Tub Chaw Tawv thiaj li muab khawv koob thim tag nrho nkawd tej tsiaj phem, Tub Chaw Tawv thiaj li muab nkawd txiav ko tw ces thiaj li tso nkawd mus lawm mas nkawd quaj luag laws lawm xwb. Yog li no thaum Tub Chaw Tawv pom tau li ntawd, ob tug ntawd twb muab Tub Chaw Tawv khawb li ntawd ces Tub Chaw Tawv sab sab tas zog lawm. Tub Chaw Tawv thiaj li mam nqa Tub Chaw Tawv rab ntaj ces thiaj li rov qab los rau pem tim tsev tim no. Los txog rau tim tsev tim no ces Tub Chaw Tawv sab sab ris tsho ntuag tag. Tub Chaw Tawv poj niam thiaj li tias, koj txiv, ua li cas koj ho zoo li koj lawm? Koj ris tsho ntuag tag thiab koj tib tug sab ntsuav li koj. Tub Chaw Tawv thiaj li hais rau Tub Chaw Tawv poj niam tias, ub, koj niam, ob tug kwv tij pov thawj nag hmo ntawd mas tsis yog ob tug kwv tij pov thawj zoo. Ob tug ntawd yog dab phim nyuj vais xwb uas yog nkawd los xav los mus sim kuv. Tej zaum kuv yeej muaj txuj ci thiab ces tej tsiaj phem lawv xav los mus sim yus. Es nkawd dag hais tias nkawd cov niam tub ploj tag, nkawd los txog rau pem tid ces niam tub ploj tas lawm, nkawd lam dag kuv li ntawd xwb. Yog li no tam sim no ces kuv mus txog rau tid ces nkawd ua phem rau kuv ces thiaj tau nrog ob tug liab nrob ntawd sib ntaus sib tua. Ces ob tug liab nrob ntawd thiaj li muab kuv khawb raug nraub qaum li no mas sab kawg nkaus. Nyob rau ntawm nkawd cov ntiv tes rau tes muaj taug, ces khawb raug kuv qhov no mas tam sim no mob heev li. Tub Chaw Tawv tus poj niam thiaj li los mus saib kiag sab xwb pwg ces ub, ua cas to ces o nkoos lam ntsuab xiab liab ploog lawm xwb ntag lauj. Tub Chaw Tawv tus poj niam tsis pom qab yuav ua cas, Tub Chaw Tawv thiaj li hais rau nws hais tias, koj niam, tam sim no zoo li no lawm, ces koj cia li muab lub pov haum qav kaws ntawd coj los mus hov ib qho, koj cia li muab pleev rau es saib puas zoo. Ces Tub Chaw Tawv thiaj li los mus kom tus poj niam muab lub pov haum qav kaws ntawd coj los mus hov tag, ces thiaj li muab pleev tag rau, ces thiaj li tsis hnov mob lawm. Ces nyob tau peb hnub ntawd lawv yeej tsis paub hais tias tub qav kaws tau ntsib tej yam zoo li ntawd li ntag. Ces nyob nyob ces muaj ob niam tub txawm mus tom teb. Ob niam tub mus tom teb los txog rau pem tim roob ntag, ua li cas txawm cia li muaj ob tug kwv tij pov thawj dua thiab no na. Muaj tus kwv tij pov thawj ces tuaj txog tid ces txawm raws nkawd los txog rau pem tim ntug zos, txawm tham tham tus ntxhais los txog rau tid ces ob tug kwv tij pov thawj ntawd mas txawj txawj lus Hmoob, hais lus zoo zoo tas zog no raws li tham ntawd. Ces txawm raws tus ntxhais los txog rau pog tim ntug zos ces nkawd txawm los tsev lawm. Ua cas los txog nkag nplho hauv tsev xwb tus ntxhais txawm cia li tsis nkag hauv tsev, tus ntxhais tso plhuav lub nra rau ntawm zoov ces tus ntxhais txawm cia li tig loo rov qab lawm. Ces Tuab Leej niam txawm nkag los rau hauv tsev ces Tuab Leej niam txawm cia li los mus txo lub kawm rau hauv tsev. Ces Tuab Leej niam txawm rau tus ntxhais tias, Me ntxhais, koj mus nqa taws los rauv yog ua noj rau, nqa taws los rauv ua mov ncu rau ntawd mam li mus da dej. Ces Tuab Leej niam txawm hais li ntawd ua cas tig rov qab los mus saib ces twb tsis pom tus ntxhais lawm. Tuab Leej niam txawm los mus ncig tag nrho ib cheeb tsam ntawd cas tsis pom, ua cas nws lub kawm nws twb muab txo rau ntawd lawm thiab, ho yeej tsis pom hlo li lawm. Tuab Leej niam poob siab nthav tias, Ua, tsis yog tias raws ob tug Hmoob ntawd mus lawm los puas sis yog tias ob tug Hmoob ntawd coj mus lawm los yog ua cas? Tuab Leej niam thiaj li nrhiav tag nrho ib puag ncig ntawd, hu hu los yeej tsis hnov teb li. Tuab Leej niam txawm xav zoj tias, Npab, puas yog mus tau hav suab tsuag lawm? Tuab Leej niam siab yeej tsis tswm li ntag, los mus zaum zoj ntawm mos kaum ntawd, tos ntev loo ntxias tias yuav mus tom hav suab tsuag rov qab los, tos los yeej tsis pom los hlo li thiab ntag. Tuab Leej niam xav zoj tias, Npab, yog kuv tus ntxhais puas dab tsi tiag lawm ne? Ua li cas mus ntsiag to yeej tsis pom los hlo li lawm? Tuab Leej niam tos ntawd ntev loo tsis pom tus ntxhais rov qab los. Tuab Leej niam tsis pom qab yuav ua cas lauj, Tuab Leej niam thiaj li kev khiav thaum ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm, rov qab taug kiag qub qab rau pog tim ntug zos los yeej tsis pom, thiaj li nug tsuag tsuag tag nrho ib cheeb tsam ze hais tias seb lawv puas pom Tuab Leej niam tus ntxhais, ces tsis muaj leej twg pom li. Lawv thiaj tias, lawv thiaj rau Tuab Leej niam tias, Puas tag, twb pom koj tus ntxhais ne, ev leej ib kawg nra los mus nram teb los mus, ua cas tam sim no koj tuaj nrhiav li koj? Ces Tuab Leej niam poob siab nthav lauj, Tuab Leej niam thiaj tias, Ub, yog zoo li no mas tej zaum yuav tsum yog hais tias ob tug hluas nraug ntawd coj lawm ntag. Wb los txog rau pog tim kev ces tseem ntsib ob tug txiv neej, ob tug txiv neej ntawd yog haiv neeg pov thawj, ces nkawd txawm nrog wb los, ces txawm nrog kuv tus ntxhais tham tham los lawm ntag. Mas ntshe tsam ib pliag kuv tus ntxhais lam raws ob tug ntawd mus lawm xwb. Ces yog li no ces neeg zej zog kuj xav tias tej zaum Hmoob txoj kab li kev cai, kev yuav poj yuav sev ces tej zaum yeej mus li ntawd xwb. Ces lawv txawm xav zoj tias, Yog li ntawd koj hais li ntawd ces tej zaum koj tus ntxhais yeej raws nkawd mus lawm. Lawv txawm xav li ntawd no na. Ces Tuab Leej niam txawm quaj quaj tseg ces txawm los ua hmo noj tag ces me pliag Tuab Leej txiv los tom teb los txog tsaus tsaus ntuj Tuab Leej txiv txawm mus yos hav zoov lawm. Ces los txog ces Tuab Leej niam mam li quaj quaj rau Tuab Leej txiv tias tsis pom tus ntxhais lawm. Ces Tuab Leej niam mam li piav puas tsav yam li ntawd rau Tuab Leej txiv ces Tuab Leej txiv thiaj tias, Yog li ntawd ces tej zaum yeej yog raws hluas nraug mus lawm xwb ntag, tej zaum nws yuav txiv nws raws hluas nraug lawm, kav tsij tos saib puas pom lawv tuaj fi xov li cas lawm xwb. Tuab Leej txiv siab loj ces nws kuj xav li ntawd no na. Ua cas twb tos hmo ntawd ib hmos los yeej tsis pom hlo li thiab ntag. Tos ib hmos los yeej tsis pom muaj leej twg tuaj fi xov li. Tag kis sawv ntxov twb npaj tuaj mus nram teb los yeej tsis pom muaj neeg tuaj fi xov. Xav tias ab mus nram teb lawm, cas lawv tuaj fi xov ces tsis ncav. Ces hnub ntawd thiaj nyob hauv tsev ib hnub los yeej tsis pom tuaj fi xov. Ces thaum no ua rau tus leej niam txhawj heev li lauj. Nyob nyob twb txog yav yuav tsaus ntuj, ua li cas tus leej txiv txawm xav hais tias ab tsis pom los cas thiab, hnub no nyob tsis muaj laij li thiab ces kuv lam nqa rab nyuag phom mus yos rau pog tim ntug zos seb puas tau tus nyuag nas ncuav tej yog los mus noj ua hmo tej. Tus leej txiv nyuam qhuav yuav tawm nraum zoov xwb ua cas tus leej txiv txawm hnov txias zog ntawm hauv pliaj, txawm cia li pom peb tee ntshav nyob rau ntawd. Tus leej txiv so zog pom peb tee ntshav, tus leej txiv txawm hais rau tus leej niam tias, Koj niam, ua li cas ho muaj peb tee ntshav nyob li no? Ces thaum zoo li no ces tus leej txiv txawm hais li ntawd ces tus leej niam txawm xav zoj tias ab, xyov li tiag tiag ua cas lam muaj peb tee ntshav li koj. Ces ua li cas tus leej niam txawm so zog ces yog ib co ntshav uas tsw nyoos ntxiag ntag ua tshiab khiv ntawd. Ces yog li no ces tus leej txiv txawm tias, Ub, ua cas zoo li no? Ces tus leej niam nyuaj siab heev lauj, nyuaj siab heev txog rau nkawd tus ntxhais xyov yuav ua li cas lauj, nkawd tus ntxhais thiaj li yuav rov qab los. Thaum no tus leej niam nyuaj siab heev pom peb tee ntshav li ntawd. Tus leej niam thiaj li khiav khiav los mus saib kiag ib tug tsawv rau pem ib tug txiv hlob ces tus txiv hlob thiaj tias, Ub, raws li saib qhov no mas neb tus ntxhais twb tsis muaj sia nyob lawm. Ces tus leej niam poob siab nthav lauj. Tus leej niam poob siab nthav tias, Ua, yog tsis muaj sia nyob lawm yog ua cas, ua cas kuv tus ntxhais yuav ploj sai tag npaum li no? Thaum tus leej niam poob siab nthav li no ces tus leej niam thiaj li khiav khiav los mus hais rau tus leej txiv tias, Koj txiv, ua cas kuv mus saib pem hlob, kuv saib tsawv pem hlob tias wb tus ntxhais tsis muaj sia nyob yog ua li cas lawm tiag? Tus leej txiv thiaj li tias, Yog li ntawd wb khiav khiav mus tim tub ceg tawv kom hlob tub ceg tawv pab saib thiab seb zoo li cas. Tus leej txiv thiab tus leej niam mas ua ntsej muag puas tag li. Thaum hnov tus txiv hlob hais li ntawd, nkawd thiaj li nqa kiag peb tswm xyab khiav khiav tuaj txog ntua rau tim hlob tub ceg tawv thiab rau hlob tub ceg tawv tias, Ub, hlob lauj, xyov yuav ua li cas rau wb tus ntxhais, ua cas tam sim no wb tus ntxhais tsis pom los lawm? Tus leej niam thiaj li piav lub paus rau lub ntsis tsuag tsuag tag nrho rau hlob tub ceg tawv. Thaum no Tub Ceg Tawv paub kiag tus nraug lus ntawd poob nthav xwb, Tub Ceg Tawv thiaj li tias, Ub, zoo li no mas nyuaj lawm lauj. Tub Ceg Tawv thiaj li saib tsuag tsuag ntaus tsuag tsuag ntiv tes saib tag nrho ces ua li cas yawg nkawd tus ntxhais poob rau hnub ntawd no ces tus ntxhais tsis muaj sia nyob lawm tiag thiab. Ces thaum no rau tus leej niam thiab tus leej txiv nkawd ces txawm cia li sib qawg quaj sib qawg quaj rau ntawd ces nkawd txawm cia li thov Tub Ceg Tawv tias, Yog li ntawd tej yam ntawd yog muaj dab tsi? Ces Tub Ceg Tawv thiaj li hais tias, Ub, yog tim neb lauj. Ua li cas pom tej tus neeg tsis paub siab li ntawd thiab, koj ua niam koj tsis lawv rawv tus ntxhais qab es coj los hauv tsev kiag. Tam sim no ces tus leej niam piav tsuag tsuag li ntawd tas ces Tub Ceg Tawv thiaj li tias, Tam sim no ob tug tsiaj ntawd mas ob tug tsiaj phem uas los mus thab kuv ntag. Nkawd mas los mus thab kuv tag ces nkawd mas los mus thab neb. Es tam sim no nkawd thiaj li tau coj neb tus ntxhais mus thiaj tau nkawd ua phem rau neb tus ntxhais, neb tus ntxhais thiaj li tau tag lub neej txoj sia lawm. Thaum zoo li no ces ub, nyuaj siab lawm lauj. Leej niam thiab leej txiv thov thov thiab quaj quaj rau Tub Ceg Tawv ces thiaj hais rau Tub Ceg Tawv hais tias, Yog li ntawd thov koj pab lauj, thov koj pab wb, vim rau qhov hais tias tam sim no muaj teeb meem li no ces thov kom koj pab, seb yuav ua li cas wb tus ntxhais thiaj dim tau rov qab los, vim rau qhov tam sim no muaj teeb meem loj li no lawm ces thov koj pab. Ces yog li no ces Tub Ceg Tawv thiaj li tias, Ua li no na, cia peb hnub tom ntej no zoo li cas los tam sim no ces yeej pab tsis tau lawm. Cia peb hnub tom ntej no seb zoo li cas rau, es muaj li cas los kuv mam li teb rov qab rau neb, es muaj li cas los peb mam li sib pab, vim rau qhov tam sim no los kuv tseem raug mob thiab, es cia peb hnub tom ntej no kuv xav seb yuav ua li cas es kuv thiaj li pab tau neb, es neb los ua siab loj thiab mog. Tub Ceg Tawv thiaj li hais li ntawd rau nkawd ces tau peb hnub tom qab es seb zoo li cas rau Tub Ceg Tawv mam li pab rau nkawd no na. Yog li ntawd tsoom phooj ywg cov uas mloog mas thiab tshua sawv daws, nyob rau lub sij hawm caij nyoog no kuv los tsis muaj sij hawm thiab es kuv los mus ntsib sawv daws me ntsis ib me pliag zoj li no xwb. Es zoo siab rau lub sij hawm caij nyoog nej los mus pab kuv, nej koom mloog kuv. Yog li ntawd npaj seb hnub tshiab txuas ntxiv tom ntej no